Zoo sab kawg nkaus, ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txuj lug kws Vajtswv tus tub qhe tau muab rau peb cov ntseeg sib cog kawm dlhau lug lawm. Yog li lub sij hawm nuav peb yuav rov qab lug nthuav Vajtswv txuj lug dlua, kws yog nyob hauv Yelemis tshooj 31, yog li kuv yuav lug nyeem nqai 33 hab nqai 34. Peb yuav sib cog lug thaam ua ke ib plag yog. Yog mej nthuav tau lawm kuv yuav nyeem. Nqai 33 moog has li nuav tas, cov lug cog tseg tshab kws kuv cog rua cov Yixalayees yog li nuav: Kuv yuav ua puag puab ncu ntsoov kuv tej kev cai rua nruab sab. Kuv yuav ua puab tug Vaajtswv hab puab yuav ua kuv tsaav tuab neeg. Txij nuav moog tsi taag puab yuav qha kuas puab tsaav tuab neeg paub tug Tswv, rua qhov txhua tug tsi has tug hlub tug yau yuav paub kuv zoo. Kuv yuav zaam txim rua puab, hab kuv yuav tsi cim ntsoov puab tej kev txhum le lawm. Kuv yog tug Tswv kws has le ntawd. Nuav yog Vaajtswv txuj lug cog tseg tshab kws ua ntej Vaajtswv has rua cov Yixalayees. Yog li ntawd Vaajtswv tau muab sau huv Vaajtswv txuj lug nuav yog ob txuj kev cai. Txuj kev cai thib ib kws Vaajtswv coj tsaav tuab neeg Yixalayees tawm nraag teb chaws Iziv lug kws muab rua puab, yog koom nqai kev cai kws Vaajtswv tau sau rua Mauxes saum roob Xinais hab coj lug rua cov Yixalayees coj. Tab sis thaum Mauxes coj koom nqai kev cai lug txug rua ntawm taw roob Xinais, mas cov Yixalayees twb pib pem los lawm. Nub ntawd puab pib tuag peb txhab leej. Yog li ntawd txuj kev cai ntawd yog txuj kws Vaajtswv muab ua ntej, yog txuj lug cog tseg tshab lossis txuj kev cai tshab kws Vaajtswv has txug nuav, yog tom qaab kws Tswv Yexus txuj kev lug tuag saum tug ntoo hab sawv qhov tuag rov qaab lug, mam li sau muaj cov lug nuav. Yog li nuav, thaum Tswv Yexus raug txuj kev txom nyem, Tswv Yexus has li nuav huv 1 Kauleethaus tshooj 11, nqai 25 has tas, thaum noj mov taag nwg muab lub khob lug ua ib yaam nkaus le ntawd, hab nwg has tas, lub khob nuav yog Vaajtswv tej lug cog tseg tshab kws muaj kuv cov ntshaav ua lub cim nas rua. Ces cov lug cog tseg tshab nuav, thaum kws Tswv Yexus tuag hab sawv huv qhov tuag rov qaab lug, mam li sau muaj txuj lug cog tseg tshab nuav. Vim has tas cov lug cog tseg tshab yog cov kws yuav tau muaj Tswv Yexus Khetos cov ntshaav ua lub cim nas rua. Mas txuj lug cog tseg tshab nuav, Vaajtswv tau has lug moog nyob rua huv phoo ntev Henpais tshooj 10 nqai 17 le nuav tas, hab tom qaab ntawd nwg rov has dlua has tas, kuv yuav tsi cim ntsoov puab lub txim lossis puab tej kev txhum ib zag le lawm. Vim Tswv Yexus tuag hab tub tsim peb tej kev txhum moog lawm, peb lub txim tub muab rau rua Tswv Yexus tsim lawm, Vaajtswv mam has lug nuav. Es Vaajtswv mam zaam txim tau rua cov tuab neeg txhum zoo le mej zoo le kuv. Es Vaajtswv mam cog lug tseg tas Vaajtswv tsi cim ntsoov peb lub txim lossis peb tej kev txhum ib zag le lawm. Lub lug nuav, lub lug kws sau rua huv peb cov kws yog tuab neeg txhum lub sab. Yog li nub nuav peb yog ib tug tuab neeg txhum, tab sis tub muaj Vaajtswv lub lug zaam txim lossis Vaajtswv lub lug cog tseg tshab rua peb has tas, Vaajtswv tsi cim ntsoov peb lub txim hab peb tej kev txhum ib zag le lawm. Yog li nuav mas txuj kev zoo sab nuav yog txuj kws Tswv Yexus tau ua tav lug ntawm nwg cov ntshaav pub rua peb. Vim Tswv Yexus cov ntshaav tub ntxuav peb lub sab huv tuab si lawm, tsi muaj kev txhum lawm cov ntseeg. Yog li nuav Vaajtswv txhaj sau Vaajtswv lub lug has tas, Vaajtswv tsi ncu ntsoov cov neeg txhum le koj kuv peb no lub txim lawm, es Vaajtswv zaam txim rua peb lawm. Es nub nuav lug ntawm Tswv Yexus Khetos txuj kev tuag hab sawv qhov tuag hab nwg cov ntshaav ua lub cim qha tau has tas, Vaajtswv tsi suav has tas peb yog neeg txhum, Vaajtswv suav has tas peb yog tuab neeg ncaj nceeg hab zoo kawg nkaus. Yog li huv mej huab kuv lub sab nuav, nub nuav tsi yog txuj kev txhum sau rua huv peb le cov ntseeg, tab sis yog Vaajtswv txuj lug cog tseg tshab sau rua huv peb lub sab. Nub nuav Vaajtswv yuav saib tuaj rua huv peb txhua tug. Thaum Vaajtswv pum Vaajtswv lub lug cog tseg tshab has tas Vaajtswv zaam txim rua peb lawm, mas peb yog yuav tau koob moov, peb ca le ua Vaajtswv tsaug.